بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا معشر المسلمين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلم أحد منكم، ومن يتكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له. فاستمعوا وانصتوا رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الجبار القهار، العزيز الغفار، خالق الجنة والنار. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى آله وصحبه الأخيار. بسم الله اتكالا على الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ألا وألبسني هيبة وجلالة وكف يد الأعداء عني بغلمهد. أما بعد. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, yang lôn tuan hormat. Hamba Allah yang lôn tuan muliakan, mari geutanyoe bersama merapatkan diri dengan Allah, mendekatkan diri dengan Allah, dengan melalui majlis ilmu, majlis zikir beuna geutanyoe. Bila geutanyoe nyoe tapeujiôh droe deungon Allah, peuet peukara han seuleusai. Artinya, bila tapeujiôh droe deungon majlis ilmu, tapeujiôh droe deungon majlis ta'lim, tapeujiôh droe deungon majlis zikir, berarti nyan keuh tanyoe peujiôh droe deungon Allah. Untuk ureuëng nyan, selesai-selesai dalam urusan tahadapi donya nyoe. Teuh peuet peukara teuma han selesai-selesai bagi ureuëng nyang peujiôh droe deungon Allah. Nyang phon that, kaya. Walau bagaimana, takarat that keudeh. Hana tapiôh-piôh uroe malam lam catari rezeki. Han kaya-kaya, han teunang-teunang pikeran. Nyan nyang phon. Nyang keudua, susah han seunang-seunang. Pat nyang taduek tapeugah, "Lôn susah that. Lôn susah that." Nyang keulhèe, heuet han troh-troh. Walaupun tabeudôh teungoh-teungoh malam, tamunajat bak Allah, jiôh tanyoe ngon ileumèe, jiôh tanyoe ngon gurèe, jiôh tanyoe ngon ulama. Susah, han seunang-seunang. Nyang keupeuet, sibuk hana pri-pri. Nyan peuet akan dialami oleh ureuëng-ureuëng nyang peujiôh droe deungon Allah. Arti jih peujiôh droe deungon iéleumé. Alhamdulillah, Masjid Riyadhah nyoe seulalu neuseumike panitia untuk geutanyoe teuntang peungajian nyak tatuoh beuribadat keupada Allah. Nabi neumarit lam saboh hadis, "Salasatun la yaltaquna bi yaumal qiyamah," kata Rasulullah. Lhée boh keulompok manusia nyang hana meurumpok ngon lôn uroe kiamat, arti jih hana meurumpok syafaat bak lôn, kata Nabi, uroe kiamat. Bak tauji simak, peu kheueh na roh geutanyoe nyang han meurumpok syafaat. Apabila geutanyoe hana meurumpok syafaat Nabi, seulalu dalam geulisah, mulai bangkit dari kubur. Teuh tuman ureuëng lhée boh golongan nyang hana meurumpok deungon Rasulullah. Hana meurumpok syafaat bak Rasulullah. Hana meurumpok bantuan nibak Rasulullah. Sedangkan saat nyan Nabi dan rasul-rasul nyang laén watée tajak mita bantuan, watée talakée bantu, geujaweueb, "Nafsi, nafsi." Hase. Tajak bak Nabi Adam. Watée teungoh taalami keususahan dan keugundahan di padang kiamat, nyang mata uroe 1 mel di ateueh ulée ateueh. Bumoe kiamat daripada Coba neuci bayangkan. Hana pakaian bak tuboh, hana minuman, hana makanan. Nyan barô bacut. Geulisah nyang luar biasa. Tajak geutanyoe bak Nabi Adam. Tapeugah, "Wahai Nabiullah Adam, droeneuh nék kamoe mandum. Uroe nyoe neumohon bak Allah agar Allah geupeurcepatkan peungadilan, menghukum, mengadilkan hamba-hamba-Nya di dalam keususahan." Lagée nyan tajak bak Nabi Adam. Nabi Adam geujaweueb, "Han lôn jeuet meurumpok ngon Allah bak uroe nyoe. Han lôn jeuet ngieng Allah malée lôn peureunah lôn masa lam donya. Lôn peubuet salah watée saat lôn lam syeuruga." Meunyoe meunan tajak bak Ibrahim. Jak itanyoe bak Ibrahim. Ya Nabi Allah, "Isyfa' lana rabbika, ala tara ma qad balagna." Ya Nabi Allah Ibrahim, kamoe mohon bak Allah untuk geuadilan, geubri keuadilan bak uroe nyoe, untuk geusidang di asoe, asoe neuraka. Hai kamoe theun lé. Juga Nabi Ibrahim, "Nafsi, nafsi, lôn juga pernah bersalah dengan Allah. Bacut uroe nyoe han lôn jeuet ngieng Allah malée lôn. Nafsi, nafsi." Meunyoe meunan tajak bak Nabi Nuh. Nabiullah Nuh talakée, "Ya Nabiullah Nuh, a'lana rabbika ala tara ma qad balagna. Neumohon bak Allah, peugeusidang kamoe-kamoe nyoe. Geujaweueb lôn juga. Han lôn jeuet mohon bak Allah, lôn salah, aneuk han tem ikot lôn lam donya. Su aneuk lôn han tem ikot, inong lôn han tem ikot. Watée Nabi Nuh gobnyan geupeugét sampai, geuhôi aneuk han tem. Pakiban keuh uroe nyoe dum Nabi Nuh, saboh aneuk han tem ikot, han tem tundok, dum nan yo keu Allah, geutanyoe padub boh aneuk teungoh na i rumoh uroe nyoe. Aci uroe nyoe tayue beudôh panitia lam meuseujid, tayue jak bileueng padub droe aneuk SMA nyang na lam meuseujid uroe nyoe, padub droe aneuk SMP. Aci kalon sigoe wajah-wajah nyang termuda. Soe aneuk nyan? Dum na tanyoe teungoh menghadapi Allah. Nabi Nuh sidroe aneuk han tem ikot, yo geuh keu Allah, rasul. Watée nyan keuh tanyoe menuju sebahagian kelompok menghadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Rasulullah, droeneuh rasul dan droeneuh nabi kamoe. Isfa' lana rabbika ala tara ma qad balagna. Nabi Muhammad tetap melayani. Sehingga Allah. Nyang geukheun lé Allah, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka sal ma turid." Beudôh Muhammad kon uroe sujud bak uroe nyoe, sal ma turid, lakée di gata peue nyang meungeut gata. Ya Allah, uroe nyoe ya Allah, neusidang umat mandum. Nyan saat nyan keuh baru Allah neuhôi Jibril geuyue peudong céng untuk geuneuhisab sidroe demi sidroe. Dan han meurumpok syafaat bak Nabi nyang na lam lhée boh golongan teuh. Rajulun lam yuhibbil ilma wa ahlah. Seseorang manusia umatku yang tidak cinta kepada ilmu agama dan tidak cinta kepada para ulama. Nyoe hana peue neuharab. Tatem isi tajak duek bak-bak warong keutimbang taduek beuet disinoe. Nyoe beujeuet geutanyoe keu iéleumé teuh uroe nyoe. Bék tagunakan ho laén. Beudôh jak duek lam majlis iéleumé. Meunyoe ka taduek lam majlis iéleumé, peue nyang ka beucuet-cuet adak surah beuneung, jeuet taplôh. Glah urusan. Ilmu. Sehingga Nabi Sulaiman watée geupeukeue lé Allah, peue iéleumé tacok i gata Sulaiman, peue hareuta, peue pangkat. Piléh punya piléh Nabi Sulaiman geucoklah iéleumé. Watée geucok iéleumé, geujoklah pangkat jabatan keu Nabi Sulaiman. Hanjeuet jimat jabatan pimpinan meunyoe kon ureuëng nyang meuiéleumé. Salah bak diatu. Artinya gata Sulaiman ka na jabatan, ka na jeuet keu raja, cok hareuta keu gata. Ka na bak piléh iéleumé bandum geujok. Hana peue susah dalam tatuntut iéleumé. Nyan nyang phon that. Rajulun lam yuhibbil ilma wa ahlah. Seseorang manusia yang hana agama dan hana cinta kepada para ulama-ulama. Pat nyang taduek tacaci maki para ulama. Mudah-mudahan geutanyoe nyang na lam masjid ridha nyoe, semoga dapat syafaat daripada Rasulullah. Amin. Nyan nyang kedua, nyang hana meurumpok syafaat bak Nabi, nyang hana meurumpok deungon Nabi. Rajulun fi qalbihi hasadun li akhih. Seseorang manusia nyang na di dalam hati jih sifeuet hasud, sifeuet dendam, sifeuet kuéh kepada saudaranya sesama muslim. Bék na tanyoe. Itu muslim, iya. Namun hana saboh ide deungon tanyoe. Kalon manok. Boh iték ipeukarom, watée céh boh iték. Watée ingieng lé kon aneuk, pu. Tapi cukup gét dihiro dan disatoh. Nyan manok. Apalagi aneuk droe kan. Iduek ateueh rueng, iduek ateueh ulée, iduek ateueh sayeuep. Seunang lé. Kader banyak sudah lahir. Nyan manok. Nyang gura watée ma manok nyoe aneuk meuikot-ikot trok bak saboh kulam di aneuk iték nyoe creuet jigrob lam kulam. Meutahe teuk mak, "Aneuk keunoe, aneuk keunoe, aneuk keunoe." Jih hana ipaduli, iték tabiat jih, ié mita, meunyoe manok hana mungken. Pisah keudroe, ka irumpok ié. Nyan, taikot nyan, beuseutia tanyoe sabe-sabe muslim teuh. Meunyoe burông gagak laén lom, óh lheueh lahé aneuk i burông gagak, hana geuboh nan gagak, bugas geuboh nan. Oleh burông gagak nyoe watée ikalon aneuk jih hana saban ngon jih, ijih bulée jih itam, aneuk jih putéh kulét, kulét tok hana bulée, hai tueng aneuk burông gagak. Hai bi makanan, hai bi minuman. Iaseng droe ngon aneuk, ka nyan jianggab nyan kon aneuk. Tetapi namun demikian jih minuman kepada aneuk, tapi dideng dari jarak jauh dipantau aneuk nyan. Sehingga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena bugas nyoe, aneuk gagak nyoe selalu bertasbih kepada Allah, dia takwa kepada Allah. Geukirimlah makanan, geukirim seureunga keunan bak umpung nyan. Padahai si bugas nyan jangankan terbang, dia bergerak tidak bisa karena baru lahir. Geukirém seureunga ipajoh, geukirém daruet, geukirém ulat ipajoh, hingga siuroe demi siuroe, siminggu demi siminggu, meubulée ya. Teuh bulée kana itam mai pantô, sehingga itueng lé mai, "Eh, nyoe aneuk lôn." Jadi lam saboh segi, hanjeuet taikot tanyoe burông gagak, ikot lagée sintip manok. Beu tanyoe beuseutia keupada droe keudroe sabe-sabe muslim teuh. Seutia. Teuma namun demikian di saboh sisi, burông gagak nyoe, bukon burông gagak nyoe ipantô aneuk, hai beujiôh droe, namun hai bi makanan. Tapi na si manusia, diituh aneuk, ipasoe lam karton, ipeuduek bak simpang jalan, ikeue-keue rumoh ureuëng kaya. Hana ijak-jak lé, peue ikab lé sidom aneuk nyan, peue keuh gadôh, peue keuh ikab lé asée, hana ikalon lé. Nyan na si manusia nyang model-model nyan. Jadi, rajulun fi qalbihi hasadun, seseorang manusia nyang na sifeuet lam hati jih kuéh, dendam, iri hati, nyoe jiôh ngon Allah. Nyoe hana meurumpok deungon Nabi, hana meurumpok syafaat bak Nabi. Mudah-mudahan geutanyoe bandum beujeuet keu ureuëng nyang beureuséh hati deungon lewat kita berzikir, lewat kita di dalam majlis taklim. Nyang keutiga, nyang hana meurumpok ngon Nabi, rajulun la yu'addib ibnah, hana tadidik aneuk teuh, hana tapakoe aneuk teuh, hana tapeubeudôh aneuk teuh, teubeungoh tahue bak jamaah keunoe. Jangankan aneuk teuh, kadang droe teuh nyoe dum indah masjid, tapi hanya beberapa orang saja salat berjamaah di masjid. Terhenti baik pekerjaan dalam hari dikarena baik salat subuh. Maka salat subuh kayém gurée-gurée geutanyoe, bahkan pemerintah geutanyoe kadang safari subuh. Jadi geuteupeue bahwa Inti keberhasilan salat suboh. Maka dari karena nyan, kaum muslimin yang dimuliakan Allah, kunci jih tanyoe seutia. Meunyo hana seutia, hana meurumpok bahagia, hana meurumpok mulia. Nyan keuh takalon tiep tajak taseumayang. Nyan ka deuh takalon dan ka tabaca. Pengajian na itu taikot. Ya, ban. Nyan cit ikot ulama, taikot pemerintah nyang hana. Al ulama ifta wal umara tanfid. Ulama yang ifta hukum, pemerintah yang menebuskan hukum. Jadi, ulama bagaikan ayah, pemerintah bagaikan ibu. Bagaimana seorang ayah dengan ibu? Ya, selalu bergandengan, bukan bersaingan. Di tanyoe meunan cit. Ingat corona, ingat Allah, pakai masker. Keunan peugah meunan? Ya, teuma bèk pakai watèe seumayang. Watèe seumayang, bèk tôb babah. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay yughattiyar rajulu fi shalah. Rasulullah neutham bèk tôb babah keutika salat. Tarék keunoe u yup. Ha, salat terus eunteuk tarék lam watèe. Bahkan rayeuk faedah tajak bak jalan leubeh-leubeh seupôt. Jalan blang le that binatang-binatang nyan. Kon lam mata mantong, lam mata cit ka tapakai kacamata, itamong lam babah teuh. Jadi tapakai nyan, gèt hana peue-peue. Di lam seumayang bèk. Ya, di pemerintah, program pemerintah taikot, perintah Allah tajunjung. Mudah-mudahan tanyoe bandum nyoe beujeuet keuh keu umat Muhammad nyang ijabah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين، وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين والمنافقين، ودمر أعداءنا وأعداء الدين وأعداء المسلمين، وأعلي كلمتك إلى يوم الدين، وأعلي كلمتك إلى يوم الدين، وأعلي كلمتك إلى يوم الدين، وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، وأدخلنا الجنة مع الفائزين، وأدخلنا الجنة مع المحسنين، وأدخلنا الجنة مع الصالحين، وأدخلنا الجنة مع الأنبياء والمرسلين، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.